ndicela ningandivi rongo guys but ayikhona mani yenye into ofuna uqwalaselwa zezanceko mani suka mani ngayisugarcoat zezazinenqa zabazalwane kuzibona ezangoba afike zithatha izifuba every Sunday zihambela phezulu zenza i-superhero zaseGolgotha andifuni nozibona ezanonsense ngootsotsi bentsula andifuni nomntu wami mna ozawuhamba ezamvuselelo kuthiwe kuzawulalwa ecaweni kule weekend okanye kuthiwe kukwicawe enkulu kuyaphunywa for i-Easters kuzawulalwa ententeni ngapha kuqumbu ayikhona kaloku ijali mayingabethwa ibanjiwe ziweske ezi zikulaa miqhekeko yezacawe zosindiswa nesimenqana sikabhobhoyi kudala washumaneka mosapekasi uthi xa ufika kwezacawe kuthiwe utshatile hayi bofu wena wonke wenze njani andibona lento ingaka yenziwayo mna kwezi cawe kufundwa laa ncwadi iyi-1 mos iske ibe ngilona lowo ke ayitranslate ngendlela yakhe esuta yena ngelo xesha but ke wethu guys kusemhlabeni apha mani yazi bathi ungakhonzi abanye abantwana mani babuye bashumayeze nathi ke mhlawumbi ngemini sawusindiswa nathi singene sibaleke ezulwini kuzaba sathwani na guys